Awe La Casa del Venezolano, Venearuba, hunto ku tur e muchanan di skol ku ta yunan di imigrante, tin ku a nase na Aruba, tin ku a bin kinan hunto ku nan mayornan, nan tin nan ta bin hasi uso di e proyekto di Traimerdia kinan na Venearuba. Nan a tene un dia pa selebrá Dia di Himno i Bandera, antisipando djaluna awor, diesocho di mart, unda ku henter Aruba, komo un solo pueblo, un pueblo uní, ta selebrá e fecha nashonal di Dia di nos Himno i Bandera. E muchanan a kanta e himno, e muchanan a hasi poesia, deklamá poesia riba Aruba. Pa bo weita, pa bo tin es e union nashonal ei, e sentimiento di nos tur sinti nos mes un arubiano di pura sepa ku gran sentimiento di kurason, weita ekspresá den e poesianan di nos muchanan na Aruba ta algo espesial. Inspirá nos, pasobra nos ta keda nos pa perkurá pa un bon Aruba pa nan, nos laga un bon Aruba atras pa nan, briante pa nan, pa bria den nan kaminda di bida, nan futuro. I atrobe manera mi a bisa nan den mi diskurso, den mi charla, ta pa ta debe toka nan ora ku nan bira grandi, tambe inspirá e muchanan ku ta lanta. Mi ta semper den tur mi diskurso riba un dia manera diesocho di mart, mi ta kòrda semper e frase di nos Libertador, Arubiano no ta solamente esun ku a nase na Aruba, sino esun ku a bin di su pais di orígen, a forma su hogar ki nan ta aportá pa progreso di nos pais. Nos tur ta arubiano i ku e sentimiento ei nos ta konformá e pueblo aki, nos ta Nos tur hunto un solo pueblo. I riba un dia manera diesocho di mart bo ta sintié mas fuerte i mas firme ku nunka. Na henter nos pueblo di Aruba un felis dia di Himno i Bandera. Pa gradisí Veni Aruba, La Casa del Venezolano pa nan gran ehèmpel i liderazgo ku atraves di e eventonan asina bo ta perkurá pa un integrashon, union di nos pueblo ku ta biba riba e pida baranka aki ku tanto nos ta stima ku yama Aruba. Henter nos pueblo, felis dia di Himno i Bandera.